Sælverði, Ívar hér, flugusmiðinni, gleðilega hátíð. Nú komið að því sem að margir hafa beðið eftir eða þó nokkuð margir. Og í þessu myndbandi núna þá ætla ég að heiðra góðan vin minn sem að hét Jón Sigurðsson, flugveiðimaður mikill og kastari og hnýtari. En hann var frá Bíldudal og hann var ansi lunginn í sínu sporti. Tilgangurinn með rásinni hefur kannski komið fram áður, hann er að miðla áfram líka þekkingu þeirri sem ég hef öðlast frá þeim sem kenndu mér að hnýta. Og það er Börkur Jónsson, Akranesi, Jón Sigurðsson náttúrulega sem ég vídeói fjallar um, Jón Jóhannsson, hérna á Bíldudal, og svo Jón Pedersen, ármaður með meiru. En af þessum góðu mönnum sem ég nefndi áðan, þá var Jón Sigurðsson minn helsti kennari og mentor eiginlega öllu sem snýr að flugaveiði og flugunýtingum. Hann kenndi mér svo sem ekki fyrst að kasta, börkureitin kenndi mér að kasta, en fínpússunin á köstunum, hún fór fram hérna í Söðlaugstalnum í Patrasýrinum og þar var Jón Sigurðsson algjörlega í aðalhlutverki. Forréttindi að fá að læra hjá þessum mönnum, Berki, Jóni, sérstaklega Jóni Sigurðssoni og Jóni Pedersen, jú, það voru algjör forréttindi. En áður við byrjum, þá með þið endilega að gera þess áskrifundar á rásinni, smetla áskriftartakkan, setja like á vídeoi, ít á bjölluna, mjög mögulegt, þá fáið þið sem sé tilkynningu frá YouTube í hvert skipti sem ég sett inn nýtt vídeo og við verðum með, þetta verða að minnsta kosti tvö vídeo á viku fram á vorið en sem ég dreg þetta sennilega saman eitthvað svona í maí vegna þess að ég ætla náttúrulega að vera eins og þið þegar tímabilið er byrja fullum krafti þá ætla ég ekki að vera hérna hókrand inn í sólinni að nýta flugur og taka myndbönd heldur verið út í vatni alveg eins og þið. En nú ætlum við að vinda okkur í ferilinn hjá Jóni og skoða aðeins svona helstu flugurnar sem að Jón nýtti, bæði þar sem að hafa birst í opinberlega, bæði í veiði, hérna við talanum við að sem birtist í veiðivarnarinn 2011 og svo þær flugur sem að er að finna í bókinni Veiðiflugur Íslands. Gjörum við svo vel. Jón, hann var velgefin maður. Ég fullar að hann hefði náða langt ef hann hefði skellt sér í skóla eða háskóla. En í staðinn þá massaði Jón Sigurðsson skóla lífsins. Hann varð Íslandsmeistari í borðtennis 1974 og lék nokkra alansleiki fyrir Íslands hönd. Hann vann til sjós í fleiri ár og hann bar af þegar að koma netavinnu og vinnu við að bæta net og troll. Sjálfur sleit ég batskónum á Bíldudal og kynntist Jóni hérna fyrir vestan sem smá patti. Ég hitti Jónstundunir á bryggju þegar við vorum að dorka á bryggjunni og það var alltaf til ég að stóða okkur eitthvað við það og sína okkur hvernig þetta gera núta og svoleiðis. Ef satt skal segja þá leit ég alltaf upp til Jóns þegar ég var krakki og svo þegar ég lærði að veiða á flugu, hann kenndi mig mikið, þá var Jón fyrir mér eins og Maradona íslenskrar flugveiði og flugunendinga. Þá hann sannkallaði töframaður með flugustöng og var sjálfsögðu væsinn líka og það er erfitt að benda á færari veiðimenn sem eru þessi klárar að kasta og svo betri hnýtara sem hefur stúterað þessa íþrótt betur og lengur heldur en einmitt Jón Sigurðsson. Þegar ég flokka Jón sem einn af þeim bestu, ef ekki þann besta, þá er það einfaldlega vegna þess að hann virtist hafa einhvert svona magic touch á hlutina, bæðið með stöngina og svo við væsinn. Þú gast staðið við hliðina á Jóni og kastaði á sama blettin, fengi hjá hann sömu flugu í sömu stærð, hann nota sama taum, samt ytti hann alltaf meira en aðrið og ég er ekki sá einu sem ber Jóni þessa sögu. Þetta vildi til að þetta fór í taugarnar á mörgum hérna fyrir vestan, einhverjum á Patrisfjörði og það voru uppi raddinu það að reyna að fá hann bannaðan úr Sölvestalsvatninu. En Jón hafði mjög gaman af því að einhver myndi vilja banna hann og hló af þeim og hélt áfram að fiska þess að sömu Patrisfjörðinga í kaff. Já, eins og ég nefndi, Jón hafði einhverja tilfinningu fyrir þessu sem mjög fáir hafa og við veitum oft saman og yfirleitt var það þannig að hann fiskaði menn í kringu sig í kaff. Þá hannaði Jón alveg helling af flugum í gegnum sem feril.
aðeins hluti að þeim hefur komist fyrir sjónir almennings en ég ætla að reyna að koma hinum sem ekki hafa verið opinberar hér til skila á rásinni í vetur. Það ekki amalegt að geta státa að því að hafa lært hjá manni eins og Jóni Sigurðssyni og svo Jóni Pedersen, Ármanni. Flugur eftir þessa menn báða, Jón Sigurðsson og Jón Pedersen, má finna meðal annars í bókinni Veðurflugur Íslands og svo tímaritunum sem voru gefinn út á árum áður sem heita Veðumaðurinn. Hér svo mynd af Inga veðurfélaga mínum og Jóni Sigurðssyni í Seðlustellan. Þetta var síðasta skipti sem Ingi hitti Jón áður en Jón kvaddi og er myndin því þeim mun verðmætari fyrir hann Inga. Það má til gamans geta að Ingi byrjaði að veiða 2006 af einhverju viti á flugum og ég kendi honum allt sem að snýra þessu, bæði að kasta og hnýta, tók hann og skóla hann alveg til og í dag fer Ingi með son sinn, hann Ísar, í veiðu og er að kenna honum þetta sem og ég kendi honum Inga. Hér svo mynda mér og Jóni á góðri stund á bæjarhátíð Bíldudals, Bíldudals grænum bönum árið 2015. En þetta var í síðasta skipti sem að ég hitti Jón í lifandi lífi. Núna ætlum við að vinda okkur í það að skoða nokkra flugur eftir Jón Sigurðsson sem bæði hafa verið opinberaðar og svo aðrar sem að mjög fáir eða jafnvel enginn hefur nokkuð tíma að fengið að sjá áður. Við byrjum á minniflugunum hans Jóns og fikrum okkur svo hægt og rólega upp í risastórar strömflugur. En fyrst í rauðinni er fluga sem hann kallaði bara litlufluguna. Þetta er eina þurrflugan sem ég veit til að Jón hafi hannað. Hún minni vissulega á þurrflugu sem heitir Mosquito en höfundur tók það fram við mig að umværa ræða sem sé variant af Mosquito eða útgáfu af Mosquito. Litla flugan er ofur einföld. Það er svartur eða grár tvinni á búkin og svo svart hvít eða brún hvít grisli fjöður í kragan. Og höfundur fullerir hann, eða fullerti við með að hann þyrfti ekki aðra þurrflugu í veiði á Íslandi heldur en þessa. Næstar í rauðinni eru dagbjört og vatnadísin. En dagbjörtin er að minnsta kosti búin að vera til í nokkra áratugi og er ótrúlega skæðfluga þegar toppflugan er komin á kreng, en það er henni ætlað að líka eftir toppflugu rétt eftir klag. Dagbjörtin á samt vatnadísinni er með betri silungsflugun sem hannaðar hafa verið hér á landi og er óhætt að fullyrða að minnsta kosti fyrir ákveðnar aðstæður sem skapast geti í vatninu. Vatnadísin er eins og dagbjörtin nema hún er með brúnum vang, aðeins brúnni tónavang og á þessar flugur hef ég gert ævintýralega veiði, bæði inn í Sölustal og svo í Hraunsfjörðinu. Þetta hefur jafnvel virkað jafnvel og ekki betur heldur en til dæmis eins og langskeikurinn. Þá er sennilega komið að þekktustu flugunni að hans Jón Sigurðssonar, en það er flugan Herdís. Flugan var hönnuð í kringum 11 vatn á sínu tíma og hefur heldur betur sannað sig í bleiki við þeir gegnum árin frá því hún leit fyrst dagsins ljós. Flugan er nefnd eftir Herdísi Þorvaldsdóttur leikonu eftir því sem ég kemst mest næst. Herdísin er ekki flókin fluga og alls ekki erfið í nýtingu. Oft er þetta flugan sem gefur, einmitt er að Peacock og til dæmis Pheasant Tail eru ekki að gefa. Bæði Herdís og dagbjört hafa reynst mér engar vel. Og þetta eru flugu sem ég mæli með að allir eigi í boxunum sínum. Næst í rauðinni er flugan Veiðidísin. En Veiðidísin er ekki svo þekkt. Hún hefur reynda komið fram í bók í Veiðiflugum Íslands en maður sér hann ekki í bóksum hjá morgum veiðumönnum í dag. En veiðidísinni svipa mjög til Pheasant Tail, en það var flugunni upphaflega ætlað að vera endurbót á Pheasant Tail eftir sjálfan Frank Sawyer. Og það kalla maður nú heldur betur að fara í djúpulögin að fara endurbæta verk eftir Frank Sawyer. En flugan hefur Jóni stóðs prófið rétt eins og Jón og veiðidísin hefur heldur betur lokkað margan fiskinn til töku. Þetta er fluga sem að veiðir allar ferskvatnstegundir á Íslandi nema kannski ál og hotsíli. Hún veiði lax og urriða sjóbleikju, sjóbyrting og svo staðbundið. Þannig að þetta er sannkölluð allega veiðifluga. Þó er orðið erfitt að fá rétt efni í Herdísina í dag en ég mun nýta þessa fluguhetnina rásina strax og réttu efnin berast. Þá eru þeim komin að flugunni Grábjört. Grábjört er nýlega komin inn á rásina. Hún er ofur einföld pöttuleg fluga sem er sérstaklega góð í bleikju þegar annað gefur illa.
Marga flugvöllarna sem Jón segir mitt þannig. Þegar þetta hefðbundna virkar ekki, þá rosalega gott að eiga flugvöll Jón í boxinu. Það alveg stórundalegt að ég ekki einn þessa skoðun. Þá komið að flugunni Brúnku, en Brúnkan komin inn á rásina og hún var uppalega hönnuð í kringum Elliðavatn og hefur verið til í að minnstakosti 3 áratugi núna og hefur reynst velvíðar meðal annars í Vífilsstaðavatni og Sörlaugsdal og Hraunsfirði og þeim vötnum sem ég hef veitt í og svo veit ég menn sem hafa fengið fína veið á hún í Þingvallavatni líka. Þannig að Brúnkan þetta kalla bara algjörlega rock solid bleikjufluga sem að svíkur engan. Næst komið að flugunni Rauðbrún eftir Jón. En Rauðbrún rosalega svipu Brúnkunni nema hún með rauð appelsínu gulu í búkin í staðin fyrir brúnarlitnum sem í Brúnkunni. Mjög svipaða flugur á öllu leiti og sem sé Rauðbrún gefur ekki, sem sé ekki, virkar jafnvel og ekki betur stundum heldur en Brúnkan. Sérstaklega þegar bleikjan stygg, þá rosalega gott að eiga Rauðbrúna í boxinu, 14 eða 16 og jafnvel minni. Þá komið að J.S. Peter Ross útgáfunni, en Jón Sigurðsson átti náttúrulega sjálfsögðu sína útgáfu af Peter Ross og hún hefur reynst og gefið mjög vel. Hans útgáfu svipar til margra útgáfa af sömu flugu sem þá í púpu útgáfu og er tiltölulega einföld að nýta. Flugan frábæði í vorveiði, sérstaklega fyrir bleikju og það kemur á hana urriði af og til líka. Jón lét mig hafa nokkur svona flugur á sínu tíma og þetta er alveg klálega fluga sem ég myndi mæla með að menn ætti í boxinu ef menn eru á leið á hana borði í bleikjuveiði. Næst komið að flugu sem að heiti bara J.S. eða Jón Sigurðsson Busser, en þetta nýtt fyrir og hannað fyrir mörgum árum áður en að Busserarnir fara að vera vinsælir hérna á landi. En Jón Sigurðsson kallaði þessa flugu aldrei neitt annað heldur en Busser. Og við nefnum hann að því hér J.S. Busser eftir Jóni til þess að aðgreina frá öðrum Busserum. Þessi fluga hægt að segja að sé barnalega einföld í nýtingu og veiðir afskaplega vel, sérstaklega í blekju. Og auðvitað átti Jón Sigurðsson sína útgáfu að Peacock sem sé útfærslu en uppalega náttúrulega Peacockin eftir Kolbeinn Grímsson eins og allir vita. En þessi útgáfa reyndist Jóni að hans sögn best. Annars eru til margar útgáfur af uppalegu flugunni sem hafa flesta reynst ágætlega. Peacockin eins og Jóns er tiltölulega einföld í nýtingu og hefur gefið alveg slatta veiði í þeim vötnum sem hann veitti í og þó sérstaklega Sörlaugsdalsvatninu. Þá komum við að flugu sem heitir Öddi. Þetta er lítið þekkt fluga eftir Jón og eflaust minna notuð heldur hún er þekkt en hún hefur reynst mjög vel í sjóbylgjuveiði en hún er nefnd eftir manni hérna frá Bíldudal sem heitir Örn Gíslason, góðu drengur. Öddin er þó frábrugðin mörgum smáflugum þar sem að búkurinn á öddanum er úr mýlarpæping og það getur verið dóldil kunst að vinna með það efni en full ástæða til þess að gefa þessu séns og nýta svona flug og prófa fyrir sjóblikju. Næsta fluga í rauðinni eða flugur það eru Nielsen púpurnar eftir hann Jón. Þær eru mjög sérstakar fyrir það sakir að búkurinn á púpunni er búin til úr 0,55 mm grásleppunetin hann rauðbrún eins og þið einhverjir kannast við. Eflaust myndu flestir skella sér út í búð og fara út í flugubúlu og vesla sér vínilrip í sama lit en Jón var mikið í því að nota svona hinn og þessi efni, óhefbundin efni sem að lágu við höndina og nýtur þeim og þetta er afrastur þess. Nielsen púpurnar hannaði Jón fyrir engan annan en sjálfan Þór Nielsen til veiða í Þingvallavatni. Flugan fínasta veiðifluga og gefur bæði bleikju og urriða. Þá erum við búin að fara yfir nokkrar af svona þessum helstu púpum sem á þessum minniflugum sem Jón nýtti. Næst í röðinni, þá stækkuð okkur eins upp og förum í laxaflugur sem eru í útfærslum hans Jóns Sigurðssonar. Fyrst ber að nefna Blue Charm sem er nýtt á Þessi er enda nýtt á króknum með 6, til þetta stóra krók, en þið sjáu hvað hann nýtti búkin samt á flugunni lítinn.
Þannig að þessi Blue Charm er alveg klárlega nýttur fyrir minna vatn sem sé hérna low water útgáfu. Næst ber að nefna Harry Mary en Jón var rosalega hrifin af Harry Mary sem flugu og var sennilega einn hann að segja upp á alls að laxaflugum. En þessi Harry Mary er nýtt á krók nummer 14. Því næst þá eru tvær útgáfur af Frances eftir Jón sem að Jón var líka hrifin af. Það var alltaf svona go-to flugannans í lax, það var bara Frances. En þessir Frances eru tveir. Fyrri Francesin er svona svartu loðin Frances, svo að kallaði þessa flugu. Og hann vildi meina að þessi fluga virkaði mjög vel og þeir takið eftir fálmörunum á þessum Frances flugum. Þeir eru nýttir úr gulum kústi. Hann nefndi ekki þessu vesinn að vera reyta fjæðustilka þannig að hann fór held ég veit ekki hvaða bygginga verið búið hann fór og rettaði þessi kústum í nokkru litum. Það var hann með rauðan og bleikan og allavega gulan kúst sem hann notaði hárin af í þetta og slappiði allavega vinnun að vera reyta fjæðir. Seinni Frances flugan, hann kallaði hana Yellow Red-Eyed Frances og hún var í miklu uppáhaldi í honum. En svo nýtti hann Frances túpur sem að voru svipaðar og þessar og alveg pínu litlar bora sem sé kúlur hausa og setja á rör og gera þetta alveg agnarsmátt en það virkaði allt mjög vel. Þá komið að fiðrildunum eftir hann Jón. Það ekki hægt að minnast á flugutana hans Jóns aðeins að sína nokkur af hans fiðrildum og þau eru hér. Fyrst eru myndir af orginal fiðrildunum og þetta er orginal flugur eftir Jón. Og þær eru í mismunandi hérna litum og samsetningu en hann hannaði þessi fiðrildi fyrir ónefnt vatn hérna fyrir vestan til þess að egna fyrir risa bleikju og með góðum árangri. Vatn það er nú sjálffriða en það er það langt frá mannabyggða þannig er ekki nokkur lifandi maður að labba þangað nema kallar hans og Jón. En við þetta má bæta að fiðrildin hans Jóns þau veiða einnig urriða og lax. Næst eru það útgafa af fiðrildum sem hann hannaði setna og þau nefnir hann í hausinn á Jóni Pedersen, þannig að hann kallar þau alltaf Butterfly Pedersen eftir Jóni heitnum Pedersen. Það þarfnast ekki frekari skýringa en þessi fiðrildi, þessi Pedersen fiðrildin svínvirka og menn hafa prófað þetta meðal annars fyrir ísaldarurriðan í Þingvallavatni með príðilugum árangri. Einnig hef ég frétt af mönnum sem hafa farið í lax í ónefndri á Vesturlandi, nafntoguð á samt og fengið lax á Butterfly Pedersen. Þá er næst í röðinni fluga sem að Jón kallaði bara aldrei neitt annað en grasmalkin. En þeir hún eiginlega alveg eins og grasmalkur nema að hann setur á hana lappir úr gul, þessi ég, bekkjóttri hanafjöður. Og þessi fluga hefur einstaklega vel, já, nú ekki nema tvær svona, er alltaf með þetta í bóksinu og ef að urriðin er svona tregur þá er þetta henda litlum grasmalki undir og sjá hvað gerist. Og þetta er frábær fluga í alla staði, mjög einföldan hýta. Þá erum við komin í straumflugurnar eftir hann Jón. Þannig að börjum að mjaka okkur í þær. Og fyrst af þeim, það er fluga sem er nokkuð þekkt eftir hann, sem heitir Orange Fever. Hún er hönnuð alveg fyrir 20-30 árum og flugan er algjörlega afburðableiki fluga. Hún er nýtt með Matuka væng en Jón var mjög hrifin af Matuka aðferðinni en það sjáum við það að margar hans straumflugum eru einmitt nýttar með Matuka væng. Hér eru svo sem sé bera líta tvær útgáfur af þessari flugu. Hann er með hana orginal og svo er hann með hana með hvítum búk líka. Næst í röðinni er fluga sem að Jón kallaði gilvamýslu og sagan á baku gilvamýsluna er svo að Jón ætlaði að nýta mýsluna eftir Gylfa Kristjáns en svo óhöfilega vildi til akkurat á þeim tímapunkti þar sem Jón var nú staddur, einhverstaðar í veiði, að hann átti ekki efnið í hana og úr þessu varð þessi samansöða sem við sjáum hér sem að Jón nefnir gilvamýsluna eftir Gylfa.
og flugan hefur vægasagt gert gott mót, þó sérstaklega í urriða og sjóbyrting og er það vitað risafiska sem hafa tekið þessa flugu upp í Grænavatni í Veiðivötnum, svo dæmi sem ég tekið. Sjálfur hefur veitt á hana líka sjóbyrting og urriða til dæmis í Sölvaksdalsvatninu og þetta er fluga sem að yfirleitt ef að er fiskur þá fer hann í hana. Næst eru svo flugur sem að eru í rauninni bara nafnlausar og við skýrum bara ónefnd nummer 1, 2, 3, 4 og 5 og ónefnd 1, hún lítur svona út. Þetta er fluga sem ég veslaði í Jóni 2009 og þá var hann ekki búin að nefna hann neitt. Þannig ef eitthvað veit nafnið á hann þá með ég senda mér póst. Flugan hefur reynst sérstaklega vel í sjóbyrting og ég hef að þessi fluga hafa aldrei verið birt áður þannig að um er að ræða alheims frumsýningu. Flugan er glæsileg eins og margar flugutarnas Jóns. Næst er ónefnd númer 2. Þessa flugu fekk ég sama ár hjá Jóni og hinna 2009. Ekki búið að gefa henni nafn og við förum ekki að nefna þeir neitt af honum látnum. En flugan hefur reynst mjög vel hérna í vötnum hérna fyrir vestan og svo í svona sprænum sem geyma sjóbleikju. Ónefnd númer 3. Það fyrir sömu sögu að henni og ég fekk hana frá Jóni, það er, ég man ekki hvenær, það er mörg ár, djörglega 20 ár. En flugar virka fínt bæði í bleikju og urriða. Og að síðustu þá erum við með flugu sem er þá ónefnd nummer 5. En þessa gífurlega veiðinu flugu keypti ég að Jóni 2010. Hann hafi þá ekki gefið mér nafn en tjáði mér að hann væri, að þessi hún væri fremur nýja nálinni. Hann hefði prófað hana fyrir bæði lax, bleiki og urriða og fengið á hana allar þessar tegundir. Enda eins og við sjáum þá hefur flugan alltaf bera til þess að vera góð veiðifluga. Hún hefur svartan og rauðan lit, svart silfraðan búk og rauð augumála og svartan kylfus sem sé mjög veiðileg fluga í alla staði. Og að lokum í ónefndu fjölskyldunni þá er það ónefnd númer 5, hinn var númer 4, afsakið það. En þessa flugu hef ég bara ekki prófað sjálfur, þú skam frá að segja, en ég hygg að hún virki alveg eins og allar aðra flugur eftir meistara Jón Sigurðsson. Þá er komið að flugu sem að heitir SAR, sem er skamstöðuminn fyrir Search and Rescue. Þessa flugu hannaði Jón til þess að veiða og leita fiski og skanna svæði. Í rauninni sama tilgang og mikið finn, það er að segja að skanna svæði og svona kveiki á fiskinum fyrir tökku. Flugan SAR er ótrúlega sterk þegar kemur að ég að leita fiski, sérstaklega vorin þegar ís er nýfarin af vatni. Hún er bókstaflega leitar fiskinu uppi og hefur bjargað mér margoft frá því að fara fisklaus heim. Þannig sé þetta er mögnuð fluga SAR. Næst í rauðinni er svo Ollibugger sem eins og við sjáum þér. Nefnd eftir flugunni Wollibugger en Wollibugger nefnir hann fluguna eftir Olgeiri Andressyni ljósmyndara og veiðimanni. Wollibugger hefur reynst vera gríðarlega sterk fluga þegar kemur að síðsumarsveið á bleikju. Einnig veiðir flugan slatta sjóbleikju og hún hefur reynst vel meðal annars í EFR-ranni og fleiri sjóbleikjum fyrir norðan. Þá er þetta nú farið að styttast hjá okkur. Næstur í röðinni er sægreifin en sægreifarnir hans Jóns hafa heldur betur sannast í sjóbyrningsveiði og sérstaklega í sjó þar sem hann veitti sjóbyrningi sjó bæði frá ströndinni og svo á bellybot. Flugan byrtist í veiðimannum 2011 á samt fleiri flugum en þar byrtist einungis hluti af þessum flugum sem Jón hannaði og hnýtti. Sægreifan er hægt að hnýta bæði með bláum búk, hvítum og jafnvel grænum búk. Þetta á að minna sem sé á eitthvað konar síli, hann uppsa síli eða eitthvað slíkt var hann að var pælingin með, eitthvað svona lítið síli og jafnvel sandsíli. Það mun koma myndband inn mjög fljótlega með sægreifanum. Það er eiginlega klárt. Flugan hefur gert ótrúlega góða hluti þegar birtingur er veittur í sjó og það er nú sérstakt sport í Arnarfirðinu sem er hægt að gera sérstakan þátt Það er sjóbyrtingsveiðar í sjó. Og frá ströndinu, það er aldrei að vitum að við gerum það bara eitthvað tíma núna í vor. Næst síðasta flugan í þessari yfirferð hjá okkur
er fluga sem heitir Bátsmaður. En eins og við sjáum þá Bátsmaðurinn afbrýða hvítur nobler sem Jón nefndi Bátsmanninn eftir að hann fekk á hana 3 kg af bleikju í Sölvesölsvatninu sent í febrúar áreitt. Það getur rétt ímyndar ykkur þegar ís var laus af vatni þá rauk Jón á staða í veiði. Það var ekkert að spáði að spökulera í einhverju dagatali. Og gott dæmi það, þá við saga 2000, held ég verið 2010, þá var ég áramótapartíi með Alannas Jóni og hann segir mér að hann hafi farið á annan í jólum og fengið 9 punda birting hérna inn í firði. Og ég leita á hann og segi, nú lígurðu, Jón, og hann bara hálmóðgæðist við mig og kallaði á tengdagsson sinn þá verandi held ég og kallaði hann til og sýnaði mig mynd í símanum og það passaði alveg, þetta var mynd sem var mert og dagsett 2007. desember og á henni var risa birtingur. Síðasta flugan í þessari yfirferði eða síðustu flugurnar, það eru Tanna og Minna. Báðar þessar flugur er hægt að finna í bókinni Veðurflugur Íslands. En Minna er fluga sem er eiginlega alveg eins og Tanna, nema hún er nýtt minni, þess vegna heitir hún Minna. Og hún er með miklu styttra skott en tannan. Tannan er á hinnbóin fullorðins fluga. Hún er nýtt á Kamasan strömflugklokk nr. 2 og jafnvel nr. 1. Og í fullum skrúða þá slagar tannan hátt í 15 cm langa flugu. Hún er nýtt með mílarpæping, búkefni og marabúfjöður í skottið. Hann fyrir að 2 heilar marabúfjöður í skottið og 2 heilar grislifjöður, sögulfjöður, sem eru svo bundna niður með matókaðaferðinni. Búkefnið er eitthvað sem er leyndamál og ég sýni það þegar það kemur að því að nýta þessa flugu í vídeoi. En tannan, eins og við getum ímyndað eitthvað þessa flugu, 15 cm langa, það er náttúrulega algjört skrýmsli í vatninu. En Jón vildi meina það. Hann sagði að það væri eina ágætis regla sem að menn mættu hafi huga. Stórir fiskar, stóra flugur. Og það er menn hafa nú margir hrist hausinn við mig og gera það örgla margir þegar heyra þetta, en þetta virkaði alltaf frá Jón, hann með hans galdra. En tannan var hönnuð fyrir Laxaði Suðu Þing, en þar fór Jón reglulega í veiði á sínum tíma með veiðfélögum sínum, Jóni Pedersen, Ármanni, og svo dr. Jósef Blöndal, góðvinni Jóns, Sigurssonar. Og það er við hæfi að enda þessa yfir frá flugunum hans Jóns við að virða fyrir ykkur tönnuna í fullum skrúða. En ég á bara þessa einu tönnu eftir Jón. Já, þetta voru flugurnar hjá Jóni og það er rétt að taka fram allar flugurnar sem ég sáuð hérna að framan í myndbandinu eru flugur sem sé eru orginal eftir Jón. Ég á, það er, ég skoðum kannski setja mynd af því á rásina eitthvað tíma, en ég á box sem er svona ágætis box stórt með flugum frá Jóni og það eru flugur sem ég bara einfallega tím ekki að nota lengur, ég nýti bara eftir þeim. Einfallega vegna þess að orginal flugur eftir Jón náttúrulega bara fást ekki eftir að hann kvatti. En það sem var merkilegt við flugurnar Jóns er það að það virðast veiða betur ef hann nýtti þær heldur en það sem hún nýtir sjálfur eftir þeim. En já, Jón fyrir mér var eins og þau komið inn áður, Jón var bara fyrir mér algjörlega bara eins og Maradona íslenskrar fluguveiði og svo flugurnýtinga. Hann var bara komið hreinlega bara töfra inn í þessa íþrótt og ég er mjög þakkláttur fyrir að það fengið að kynnast Jóni. Hann var góður vinur líka og ég er mjög þakkláttur fyrir þá þekkingu sem hann miðlaði til sín í gegnum árin til mín í gegnum það að bjóða mér í heimisókn og slíkt og svo var hann mjög duglegur við það líka og einhverju krakkar vildu fá að sjá nýtingarherbyggi hjá hann og þá var það aldrei neitt mál. Hann sýndi til dæmis strákunum mínum herbyggi sitt uppi á efri hæðinni, þar sem hann var eins og konungur í ríkisínu. Hann sýndi og fór með krakkana mína til dæmis og aðra krakka hérna upp á heiði að veiða og svona alls konar. En alltaf þegar ég átti leið hérna á Bíldudal þá var það alltaf fastur liður, það var að kíkja í kaffi og Jón. Það var að kíkja í kaffi og bjónum upp á vindil eða tvo og svo eru reddar nýtingar og nýjustu flugur, veiðiferðir og sjálfsagt einhverjar aðeins yktar eins og gengur og gerist í þessu. Sögur að ævintýralegum afla, stórfiskum, en þið vitið náttúrulega eins og virðist vera bara að lögu í þessum bransa, þeir stærstu slepp alltaf. En það var hægt að gera marga svona þættum, jú, það er alveg klart.
En það er óvægt að segja að fólkinn á Bíldudals saknar Jóns. Jón var alltaf viðkunnarlegur, hann heilsaði alltaf fólki og var almennilegur og bara ég segi bara blessu þessu minning góð strengs. En þá er þessu, þá er þetta, verða komið á enda þetta kynningamyndbandu Jón. Að lokum vill ég fyrir hönd flugvismiðunar og þeirra sem eru með mér hérna í þessu, þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið og góðar viðtökur. Við erum endilega að gerast áskrifendur á Rásinni, minna það, ít á takkan og ít á bjölluna, búin að koma niður þetta á þér, mjög mikilvægt. En þangað til, í næsta myndbandi, þá bara sjáastu hress og kátt og ég þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið.